Ai, sa ni bula, ni bula vinaka, vinaka vakalevu na sema mai. Kei kemuni na sema tiko mai valagi, vinaka vakalevu na sema mai, dou bula vinaka mai Nadera. Ni bula vinaka na veiwekani ena mosi, ena veivanua ni sema tiko mai kina, Tokalau e Loma, mai Australia, mai Amerika, mai Europe. Dou bula vinaka tale ga mai Nadi, Lautoka, i Visari, Makoi. Ni bula, ni bula vinaka. Ni bula nako na Takona Lavo. Vinaka vakalevu na sema mai. Sa vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi nikua. Rogorogo vinaka na sere qo, na Au Sokota Cake Yani, eratou lagata na Cripple Serenaders. Da vakananuma tale tiko ga na turaga koya vola na sere qo, o Solomone Vosaicake. Da marautaka ni tu na taledi ena noda vanua mai Viti, vuqa vei ira era sa dau vola sere, era sa mai vakacegu yani, ia sa mai tu na nodra ivakananumi beka eda rawa ni kaya, e? Vakananumi ni totoka vakaoti ni nodra vola sere. Da vakavinavinaka vei kemuni kece na sema tiko mai ena yakavi nikua, qo na ika29 ni siga ni vula o Okotova. Oti tiko qo na 8 ena 17 na miniti mai Viti. Vei keitou qo i Hawaii se Siga Lotulevu tiko, sa oti na 10 ena 17 na miniti ena bogi. Marautaki sara tiko na vula oqo, na vula i Balolo Lailai. Au nuitaka ni levu vei kemuni o ni se nanuma tiko na noda vula vakaviti. Na vula i Balolo Lailai, na nodratou vula na vanua vakaturaga o Namosi. E warai tiko mai Namosi na Balolo. Ia, eda marautaka ni na veitalanoa, na veilaquaki me caka tiko na ivatavata qoi. E vakavuna tu na balolo ni veitalanoa se balolo beka ni veivosaki ena veivanua kece eda sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Nuitaki ni rogo vinaka tiko ena biau livaliva qo e Hawaii, ena dui vanua kece o ni vakarogo tiko mai kina. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Se na qai oti ga qo na noda veitalanoa kei na marama ni Namosi, o Maria Dauvecenavuka. E dua vei ira na marama e basuka na ilati oya ni marama dautaravale ena tabana ni Habitat for Humanity. Da marautaka ni siga nikua ni gole mai e dua na marama e dautaravale, sa tiko sara ga qo na kece maliwa e dua na turaga dauveicaubati. Sa dina. Vinaka vakalevu Namosi, totoka vakaoti na taledi e tiko ena vanua vakaturaga o Namosi. Na gauna oqo me sa na vakabula sara vei na noda vulagi e sema sara tiko mai ena vanua drokadroka kudukudua nako, na vanua o Vunidawa. Bula nako, vuniwai Ifereimi Baledrokadroka Naiviqa. Nako, bula saka, Doctor Tarisi, nako vakalevu na sole tu mai na gauna qoi. Meu sema tu ya ia, meu mai talanoataki tu na noqu, na italanoa ni susu, na italanoa ni na gaunisala au muria mai me yacova na vanua au sa mai yaco toka ia qoi. Daru ka marautaki, e taleitaki dina vei au niu mai dabe toka qoi. Meu mai talanoa baleta au vakabauta ni na itukutuku kece daru na veitalanoataki qoi ena vakavure vakasama vei kora na gone, ena vakayaloqaqataki kora tale ga. Sa dina sara, dina taucoko sara, Daku. Au kerea ni se bera ni toso na nodaru veilagoyaki, mo vakabula mada. Daku, se bera ni daru sema mai nikua, na noqu monalivaliva mara yavalavala tu. Sa ra taro tiko mai o koya na nomu veikilai. Era taro, keimami rawa ni vakarorogo vakacava vei vuniwai Ifereimi? Sa ra vakarorogo tiko mai qo, vakabula mada vei koya. Daku saka. Kece na matai, au via vakabula kece vei kemunu kece na luvei Namosi, nu vakarorogo tu mai na veiyasai Viti taucoko. Vei kemunu na tako, na lavo, vakabibi vei na vanua noqu vasu, na koro turaga o Veivatuloa. Vei kemudou kece, via vakabula tiko vei kemudou kece na noqu taitai, noqu momo, kemudou na tinaqu, kemudou na taciqu. Au via vakabula tale na koro vakaturaga o Navunesitu, se na Sigatoka. Tou kece na momo, na vanua au sema dra ia, sema dra ia na tinaqu. Via vakabula tale vei kemudou kece na momo, kemudou kece na noqu taitai, kemudou na tinaqu, na taciqu. Au kila dou sema tiko beka mai na dera, dou sota tiko mai na vakabukabu ni siga nikua, na kena vaqaravi tiko na itavi na vakamau vei Tutua Luke Walolo Master. Au via vakabula tale tiko vei kemunu kece. Vakabula tale tiko vei kemunu na noqu itokani vakacakacaka. Au kila nu na sema tale tiko na mai. Au bula nako kece. Vakanuinui nako tale na qaravi tavi vei kemunu kece na sema tiko mai ena galalako ni siga nikua. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara Daku, rogorogo nako na nomu laqua, levu sara vei kora na veiwekani era sema sara tiko mai qoi. Dou bula nako mai Melevani, Raivaqa Steri, tu mai sala, vinaka vakalevu na sema tiko mai, vei kemudou na sema tiko mai Niusiladi, vinaka, vinaka vakalevu sara na yalo ni veikauwaitaki ena noda mai veiwasei tiko ena gauna nikua, e. Ia, vinaka vakalevu sara Daku, ni se bera ga ni toso na nodaru veilagoyaki qoi, me tekivutaki, mo vosa mada mai na nomu isema, me vaka nomu sa rogo tiko na vanua vasu ia kei na vanua susu mai ia, ke rawa ni o vosa mada vei keimami na vakarorogo tiko ya. Naka. Naka saka vuniwai, au vakataumada vakamacalataki au kora vakalada. Na yacaqu o, au kila nu sa mai na raica kece tiko na yaca sa mai na postaki toka ena flyers, io, meu vakamacala tale kora vakadua. Yacaqu o yau o Ifereimi Uivoi Baledrokadroka, e? Family name tiko na Naiviqa. Family, neitou family name tiko na Naiviqa, e? Vei kora mai na yasana o Namosi, levu keimami na vuli vata, levu mai na koro era kilai au ena yaca na Vuivui. Vei kora na gone keimami vuli ena secondary school se na tertiary, se na vanua ni cakacaka, era kilai au na Ifereimi. Meu cavuta na noqu koro, kevaka nu raica toka ni volai toka na flyers na koro Veivatuloa. Ia meu vakamacalataki au, o yau na gone dina ni Matainoco. Ena tikina o Buretu, e yasana o Tailevu, na gauna oqo e se mai tikina cokovata tiko o Nakelo. Koro ni vasu, au vasu na ena koro Veivatuloa, na tikina o Veivatuloa, ena yasana o Namosi. Ia, o yau, na noqu bula taucoko, o yau susu tu na vei na koro i noqu lei, au Veivatuloa, e. Koya na au sa mai, au majila tu ia na vosa na laqua, na vosataka tu na laqua na nodratou na vanua ni vasu. Koya na au dau tukuna na wai ni sucu e dau dredre, e? E dau dredre na wai ni sucu. Mani cava se cava na wai ni sucu, na wai rawa vakadua ni na dau numelavi. Noqu bula taucoko na au sucu mai Levuka, sa mai qai na 1993, sa mai qai toki mai na 94 me yacova tu mai qoi. O yau susu tu na ena koro Veivatuloa. Keitou lewe lima e loma ni vale, o yau na ikava. Na ulumatua, qase taudua ulumatua na Alewa Meroni, sa mai qai o rau na tuakaqu o Jo, vata kei Sekove, sa mai qo o yau, qai dua tale na ganequ. Rau na noqu itubutubu, meu tukuna koya na vakalada, tinaqu o yau, a yacana o Teresia Verekoto. Vei kemunu e na mosi na kila na ko na yaca qoi e tiko tale mai Colo. Tiko mai Colo ena Sigatoka, tiko tale ena Mosikoro, ena Vunikabi, ia tiko yaqo e Veivatuloa. Vata kaya na noqu itubutubu turaga, yacana o Ulaiasi Uto. Sa toka, vinaka. Vinaka vakalevu na nomu wasa toka mai na nomu itukutuku ni matavuvale. Lelevu sara na ra vakabula tiko mai qo, e vica ra sema sara tiko mai Niusiladi. Ni bula, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vei kemudou na sema tiko mai Igiladi. Mrs Tobau, bula vinaka, madam. Vei kemudou mai Japani, Master Le. Vinaka vakalevu na vakabula tiko mai. Kei Malevani, noqu weka Manasa Tuicakau. Vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Dua tale ga na marama e vakabula tiko mai na Melimeli. Bula naka noqu isa, Maria Rokodugu Bulaitavea. Vinaka vakalevu noqu isa na sema tiko mai. Vinaka tale ga na veisemati vei vuniwai. Ena nona mai love toka qo e vuniwai nikua, ena neirau mai veilaquaki, bau sara na mai na nomu veisureti noqu isa. Vinaka vakalevu na Melimeli ena sema ni veilaquaki ena gole nikua. Vinaka vakalevu, me tekivutaki na tale me tomana tiko na daru veiwasei, baleta na nomu vuli. Rawa ni vosa mada mai na koronivuli cava mada o vulia. Nomu se cauravou lada, nomu primary school, secondary, rawa ni vosa mada. Vinaka saka vuniwai, na noqu na koronivuli na au vulia, tekivu mai na kalasi dua me yacova na kalasi walu. Au vuli na koronivuli ena koro. Na koronivuli na Veivatuloa Village School. Au vuli na koronivuli na Veivatuloa Village School. Mai vei na koronivuli na Veivatuloa, au sa mai qo vakatomani na noqu vuli na secondary school ena koronivuli na Suva Grammar School. Fomu tolu, yacova na fomu vitu. Oti na fomu vitu nai, au va repeat tale e dua na koronivuli tale mai Lautoka. Na yacana toka na Central College Lautoka, Central College Lautoka. Nai na 2012. Mai na 2013, au sa mai tekivu ena koronivuli na Fiji School of Medicine, se na Fiji National University, e. Ni o raica toka, vuniwai, Doctor T, na koronivuli kece au vuli toka mai ia, na koya toka na ni au dua na gone mai na koro, e. Vuli tu na mai Vatuloa, oti na vanai sa bau kaba sara na koronivuli na Suva Grammar. Vanai nu va toka na koronivuli na Suva Grammar, nu kila kece na koronivuli na Suva Grammar, e. E levu na dau tukuni tu na nodra koronivuli na gone ni loma, e. Vata kaya e levu na gone era rawati kora. Era vuli tu ena koronivuli na. Io, au mani kalougata niu mani vuli vata kei koya ena koronivuli Suva Grammar. Mai na 2011, au fomu vitu vanai. Oti na noqu exam. Oti na noqu exam. Dua na koya te voli qo, au vaqasenivuli. 2012, sa mai dodonu mo sa bau bale. Mo vavuli qasenivuli. Io, e qai leqa na ni warai na scholarship, e. E tiko na scholarship, io, soli na vei kora na gone era rawa maka levu sara, e. Se tukuni beka o kora na cream of the nation, e. Niu sa mani bau e Lautoka, sa vakayaco na koya qoi. Dua na tamani a lailai levu tarai au. Baleta niu kila niu sasagataka na noqu vuli. E qai mai vaka tu qoi na kena irai, vaka tu na kena irairai. Mani tu e vale, sa voleka ni vakaoti na term one. Au sa mai qai, o koya tale e vu ni yaloqu, meu tovolea tale ra. Meu tovolea tale ra. Koya nai, au sa mai qo vavulia, au va enroll ena koronivuli na Central College Lautoka, au va fomu vitu, au kila e levu era warai dau kila na tikina qo, na part qo ni au va dabe tale ena koronivuli na Central College Lautoka. Io, na gauna qo niu raica lesu, meu na tukuna beka na vosa vakaperitania ni worth it, e. E worth it kece na koya kece yaco nai na noqu va repeat nai. Au mani rawati mai ena noqu maka. Au sa mai curu sara na koronivuli na Fiji School of Medicine, e. Va enroll va nai na 2013, 2013, enrol yabaki dua, va yabaki rua, 2014, 2014. Au lutu tale. Ni daru veitalanoataka tiko na noqu sala na koronivuli. Au lutu tale na 2014. Niu sa ma lutu na 2014, au sa ma, dua na ka sa ma rukuti au mai na yalolailai. Au sa ma kua vaka qo e vei rau baleta sa ma kena karua. Kena karua ni noqu lutu, e, se au fail, e. Dua na tamani madua levu sa ma rukuti au mai. Au qai raica lesu baleta ni sa ma toso tiko na gauna, e. Ma toso tiko na gauna qai sa ma rau ni gauna nei, rau se wari tou, ratou na ulumatua se wari dua vei iratou e cakacaka. Rau lei vata kina au e vale, rau sa ma nuitaki au sara toka na. 2014 nei. Qai soli vei au e rua na option. Meu repeat tale na, dabe tale vakarua na yabaki rua, na 2015 meu sa ma dabe tale. Se meu sa ma, au tauri vola koso ena certificate ni dental hygienist, e. Au bau mai vakamacalataka vei rau na au lei e vale. No kila vinaka, no kila vinaka o kemunu vuniwai, na tina, e. Ni dua na ka e leqa vei keimami na gone vaka qo, e. Na tamani gone e wari soti ni dau ena malumu tu na. O na tina, ena dau e vutu va, e. Io, na siga au mai tukuni vua e rau na qase e vale me baleta na noqu itukutuku ni vuli. Na siga tale qo au raici ia na tinaqu ni, na marama na tinaqu ni ta. Baleta ni rau a sasagataki au mai vakaukauwa. O yau qo vakawelewele tu e koronivuli. Au sa ma raica na tinaqu ni sa ma ta, qai sa bau vata na vosa. Vosa ni marama na bukibuki, era dau, au na kila na ko kemunu vuniwai. O koro qo era dau yalo nako tu. Io, na gauna me sa mara dau dolavi na gusudra. Vakabibi na tinaqu, o ratou mai koro na ko i Vatulou, era na kila na ko na marama na tinaqu. E, marama dau vosa. Sa ma tau na vosa vei au na siga nai. Au dau kua tu, ena ko cake vei au mo kuita. Me kua na ni dau vosa tai. Baleta na vola vosa e dau tau vei au dau vutu sara na. Io, e, cava, e wari tau ena dela ni nene. E tau tu na laqua dinei. Baleta na nodrau lomani au, na nodrau kauwaitaki au tu, na nodrau na kwati. Meu na vanako mai muri. Au qai vakayacora dua na yalayala vuniwai, na 2015, qo ena loma ni noqu rumu mai na Pasifika Campus, mai FSM. Au qai yalataka vei rau. Au qai yalataka vei rau, kau dabe, au vakatutusa vei rau, kaya vei rau. Au yalataka me tamudrau na 2016. Au na wari vakadua, au na graduate. Mai na 2015 au vakayacora na noqu yalayala me yacova na noqu vakatauri vola. Au wari vakadua tale niu fail-taka e dua na noqu unit. Me yacova sara na noqu va graduate. Na i sara na italanoa ni noqu vuli. Kevaka beka o na via vakataroga beka na, se na lesoni cava, e? Na lesoni cava e au na tore. O yau noqu gauna ni vuli mai na noqu vavuli fomu 5 nai. Sa va, keimami sa va tawase. Ni fomu 3 vata kei na 4, keimami tore vata kece na ya na basic science, social science, commercial studies, mathematics and English, e? Agriculture, vata kei na TD. Sa va yaco na fomu 5, keimami sa va tawase. O yau na noqu qai tubu kaba toka mai. Dua na ka au dau na kwati toka qoi. O yau dau na ka dau na kwati na qasenivuli. E dau, dua na ka au dau taleitaka na veivakavulici. Na vakavulici ko ira na gone. Vaka mo dau, cava beka mo kua, vaka mo dau, o yau dau fan-taka tu qo na tabana ni veivakavulici, o ko ira na qasenivuli. Qo e dua na tabana ni cakacaka au dau taleitaka na gauna au se gone mai ya. Oti, sa ma toso tiko na gauna, sa va yaco na noqu fomu, tekivu ya na kalasi 8. Ni sa keimami sa ma tauri health science, e? Sa ma dau raica na noqu maka ni health science. Ni dau maka nako sara na. Sa ma rau dau kwati ko rau na wale. Vakacava mo tore na, vakacava mo veisautaka na nomu takete, mo bau vavuli vuniwai. Oti na, Sa ma toso tiko va fomu tolu, fomu va. Sa ma raica na noqu maka ni basic science, e. I koro kece na maka na veva au dau dabeca na social science, commercial, vata ka na basic, vakabibi o ratou na le tolu na lesoni qo, e. Na basic science e dau top taki koro kece tu. Sa ma toso tiko nai, au sa vaka qo e vu ni yaloqu. Meu vakatovolea mada. Meu vakatovolea mada na subject qo. Oti na sa ma rau qai tokoni au rau na noqu itubutubu, e. O rau warai soti ni rau vuli na koya vuniwai, rau dau, dua na koya qo au dau tukuna tu. E warai vakadua ni dau madualaki na nodrau, na koya rau rawati, na koya rau yacova rau na noqu itubutubu, e. Rau yaco vata rau na, o nau yaco na primary school, o Lei mani yaco toka na fomu tolu. I Naisarana. Naisarana na vanua rau sa ma mani yacova toka. Ni sa ma dau roga toka na italanoa vaka ni ko sara na ni sa ma qai dau vakaukauataki au toka mo na cakacaka toka vakaukauwa, e. Ke rau sa ma yacova qo rau na wali, o yau mo toso ka matai. Au sa ma sasaga vakaukauwa na noqu vuli nai, ko sa vakatovolea ia na science. Au sa, gauna au sa vakatori science ia, o Lei dau qai kua toka. Ko koya, ko na rawati. E? Oti nai, na gauna sara, gauna tale vata na nai. Sa ma dau tekivu cavuti tiko mai vei au na yaca i Vuniwai Laila. Vuniwai Laila, sau duadua mai na koro Namosi. Consultant tiko qo vei na pediatrics ena valenibula levu e CWM, e. Se bera mada, se bera ni keirau sota nai, sa ma dau tukuni tiko vei au, dua na gone yalewa. Na gone yalewa ni Namosi koro, na luvei o Lei qo, sa ma dau kua tiko, na gone yalewa ni Namosi koro, na luvei noqu tutua, mai Namosi koro. Sa ma vuniwai tu qo o koya. Qai kua o koya. Kevaka sa ma rawati o Laila me vuniwai, ko ko tale ga na rawati. Qori dua na koya dredre. Ko na vosa nai sa ma qai vakauqeti au tiko. Sa ma raica tiko, e, sa ma tubu. O sa vaka me sa ma tubu kaba tiko mai na sa ma dau raica tiko vei keimami na tori science mada vei au mada. Au sa ma raica tu o Vuniwai Laila vaka me sa ma noqu idol tu, e. Baleta ni via tautauvata sara nona ni rau background, ni keirau susu vata mai na koro. Au sa ma dau vakasamataka tiko. Kevaka sa ma rawati o Vuniwai, o yau tale ga na rawati. Au sa mai yacova tu ka qo, yacova na 2018 na noqu graduate. Qo sa ma mai tolu na yabaki na noqu cakacaka tu. Na koya na rawa ni koya ni e koya na ko na vakarorogo. Kei na cakacaka vakaukauwa. Na isa na noqu italanoa ni vuli. Vuniwai, dua tale na ka au via add taka ena loma ni baleta ni daru se tiko na vei na topic ni talanoa ni vuli. Era au kila na valu beka na noqu itokani era na vakarorogo toka mai qo. Era kila na ko na noqu bula na gauna au se vulia. Na gauna au vuli tu ia na koronivuli e Suva Grammar. Baleta niu mai tu vakararavi. E dau dredre na ilavo. Era dau kila na ko, e dau kila na ko tokora. No yau e dau black market, e. Koya na itukutuku dina, e, noqu daku, au dau volitaki bonbon. Sa, dau yavi dua na bonbon. Dau 50 na sede dua na bonbon. Na gauna nai, e se voli na pakete, e 24 e tiko e loma, au dau vola tiko na 6 na dola. Vola tiko na 6 na dola. Au dau volitaka na 50 cent. Dua na pakete, noqu tubu tale tiko e 6 na dola. Qai vaka nai ni levu na noqu veikilai e koronivuli. Ko na ilavo sara na ni volivolitaki bonbon. E vica tiko na qasenivuli era dau kila tiko na ka au dau cakava tiko, baleta au sa vakamacalataka kora kece vei kora na noqu background, e. Ni au bau sara mai na koro, susu mai na koro, rau na tamaqu na tinaqu, rau wari rawa koya. Qai vaka ni mai tu vakararavi, vei kora na mai era sa mara rukuti mai na bula ni tu vakararavi, kora kila na ko, e. E wari ni siga tu na veigauna taucoko. O na sotavi na drakidrakita ni bula, io, e vakatau vei na veitamata yadudua. E dau tukuni dua na vosa vakaperitania, e dau tukuni toka, e? It's all in the mind. E? It's all in the mind. Kevaka o sa mana mai toka, o kevaka ko toka vakararavi mada na. O sotava na masu, o na dodonu, o na sotava tiko na dredre vaka na, io. E na vica vata na yabaki na noqu tu vakararavi, e wari vakadua niu mani vakasuka. E dua tu na noqu takete. Mai na levu ni ka au bau vei curuma, e dua tu na noqu takete. Ena gauna ni vuli, tekivu na Form 5, au sa dau tekivu na black market, na volivolitaki, volitaki bonbon. Baleta niu sa mai raica ni ro lei, koya na basa. O keitou bula mai na basa. Basa na volivolitaki, ni vakanakonako ni o Vatulua e toka e baravi. Ra bau e waitui, kau mai na guera, na kai koso, siwavi mai na kena ilava. Kena Vakarauwai e sa dau mai volitaki. E volitaki e vei na makete levu e Suva. Me dau rawa tu na ia na, me rawa koro tu na ia na valu na koya ni katalau. Me keitou mani kana toka ia, keitou bula toka ia. Koya nai oti niu raica toka ni sa vaka toka na bula ni vuvale, e dredre sara na kena bau mai na ilavo. Na 10 sede mada na e dau koya dredre na kena dau soli vei keitou. Au sa mani vakayacora e dua na digidigi meu tekivu volivolitaki. Au dau volitaki bonbon. Tekivu na Form 5. Me yacova na noqu vakaoti na Form 7. Volitaki bonbon e koronivuli levu qo Suva Grammar. Na ilavo ni bonbon au rawata nai, au sauma ia na noqu school fees, au vole na noqu sandal, au veisautaka na noqu uniform, valu tale na ilavo au vakota tale e vale vei rau na qase, ni vakaveivuke tale vei iratou. Nai, dau logoni ni vuli mada na, nai, dau logoni sa ma warai na gauna au dau mai tu e na donu mai. Au veivakabula tiko vei kemudou e na donu mai, Tasiti, o Nana Liti Mata, Mr and Mrs Mata. E na donu mai. Na matavuvale qo eratou vaciqomi au. Keitou vatu vata mai na loma, mai na yabaki 2007 me yacova sara na noqu sa vakayabaki rua e na koronivuli na Fiji School of Medicine. Tou valagona ni sa ma warai na, baleta ni daru veitalanoataka tiko na koya ni vuli. Valagona ni sa ma dau warai vei au na ivodovodo mai na koronivuli Suva Grammar. Valagona dau kerekere vei koro noqu qasenivuli, koro tale noqu qasenivuli e tu na nodra, e tu tale na nodra na ituvatuva loma ni matavuvale. Warai vei gauna taucoko e tu vei koro na ilavo. Ni sa ma dau warai vaka na, na koya sa ma dau qai caka, au dau warai koro na school bus me ra dau bau kece. Sa ma qai mai noqu tu yawa, au na seawall e Suva Grammar, na me yaco vakadua e na donu mai. Au dau taubale. Io, e wari vakadua ni mani vakayalolailaitaki au na koya kece yaco tu na, sa ma qai vakayaloqaqataki au tu na meu cakacaka vakaukauwa. Au mani vakavuli e FSM. Valagona, valagona yabaki dua ia ni warai na noqu ivodovodo, au taubale mai na donu mai. Au vakalasi e FSM e Extension Street e Toorak. Suka na kalasi, au study, oti na study, au taubale tale mai. Qai dua na koya noqu bula qo, dua na koya dau wari rawata qo na kerekere. Au sa vakavulica e yaloqu mo dau cakacaka vakaukauwa, mo kua ni vakararavitaka na noqu bula vei dua tale tamana, vua dua tale tamana. Koya sara na nai. Nai saka na noqu italanoa ni vuli, noqu daku. Me baleta na noqu vuli tekivu mai na primary school. Dua au via tomana koro na, mai na primary school. Au dau raici koro, au dau wasea vakalevu vei koro gone na koro, au dau kaya vei koro, au qai dau raici kemunu, nu sa ma veisivitaka na yani beki. O yau na gone, noqu gone ni vuli. Au bau ya koronivuli, baleta na tamaqu na tinaqu rau wari rawa koya. O keitou na plastic na ni suka. Na plastic sara na ni suka. E tawa ia na noqu ivola. Meu vakalasi. Tawa ia na noqu ivola meu vakalasi. Na noqu uniform, na uniform na mai rau na tuakaqu. E au coba. Au dara na nodrau uniform, au vakalasi. Au wari vakadua, ni kila ni veisau na yabaki. O na raica e levu ni dau tekivu e dua na term vou, e. Veisau na nodrau uniform na gone vuli. Io, o keitou ka vou, e, rairai vou toka e so, e. Kila ni se qai tekivu, e. O keitou na veitacini e vale, warai na uniform tiko na mai nai, rau sa ma wari na ni rauti rau na noqu tutua. O sa mai coba o yau. Ma bau sara na ra vavuli. Bau ya vavuli, koro na gone ni ra kau vakasigalevu, keitou na bau mai vale, na mai gunu ti. Na koya na tu ya vale, na bulagi na raisi, na tavioka, vola gona na gunu ti wailala sara na. Qo mai na koro veivatulua qo, era na vakadinadinataka o koro na koi veivatulua, era na rogo tiko mai, era na rogo tiko na noqu italanoa qo. Io, niu raica lesu, e dua na gauna lagilagi dina. Au sa mai yacovi tu ka qo. Ena vuku na ni vosota. Na isara vakalekaleka na noqu italanoa ni vuli, vuniwai Tarisi. Ena sega ga lako ni siga nikua. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara. Daku, e tarai au vakalevu na nomu kaya tiko mai ni o dau taleitaka vakalevu mo vaqasenivuli, e. A tekivu mada vakacava na kena tarai koya na yalonai, e dua beka na qasenivuli o dau raica e kaba, se dua na koya o raica o taleitaka ia na cakacaka qo ni qasenivuli? Na gauna au tubu kaba tiko mai, vakabibi na primary school, e. Niu raica, o kora sara na qoi, na kena vakabula e dua na gone, o koya mada me wari wilia na veisusu e vale, ni 8 na aua o kora tiko vata kaya na gone e koronivuli. Na isa ma, na 8 na aua na e dua na gauna levu. Niu raica na gauna nai, o kora sara na qasenivuli, na kena vaveisau, na kena vanako e dua na gone, o kora sara na ki e toka na vei kora na qasenivuli yadudua, e. Koya sara na niu sa dau raica toka, e. Qai dua na koya qo au dau taleitaka o yau me yacova tiko mai qoi, mo dau soli vakasala, se mo dau, to be a counselor, e. Na koya au dau taleitaka dina nai, na gauna mo sotava ka e dua beka na noqu itokani se dua e leqa tu mai, dau, e totolo sara na noqu dau sema vata kei koya. E vaka ia nai na noda qasenivuli, nona kila nako na gauna da dau leqa ia, da dau bau na vei kora noda qasenivuli. E sa ma tu kece na vei kora na koya kece, kora vaka mera na noda ivakabula tu e koronivuli, se na noda savior. O kora kece na qasenivuli. Vei kemunu kece na qasenivuli, nu vakarorogo tiko mai ena aua na ka qoi. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na qaravi itavi e koronivuli. Vei keimami na nomuni gone keimami sa mai rawati keimami tu ena gauna qoi. Koya sara na i noqu daku, na, koya sara na e vaka, na gauna tubu tiko mai, na noqu dau na koya, koya sara na e vakavune na noqu dau via qasenivuli. Io, dau warai tu ni kila. Dau warai tu ni kila na dua na gauna mai muri, o na vaqasenivuli beka, o na vatomana beka na nomu ituvatuva qasenivuli beka ni veicavuti, dau warai ni kila, ia na Kalou ga na sa kila, ke? Io, na koya kece ituvatuva ni Kalou. Warai, au, koya e vale, warai, au warai via vakavulici kora tamata bula. E, na ka caka via mo na, se na mo tukuna grassroot, e? Right. Baleta kora sara mai na primary se secondary, e? Ni o kora qo e sara levu vei kora se, se ra gadreve sara tu na veituberi. Ni levu vei kora era bau mai ena vakabibi na noda, e duidui na noda matavuvale eda cavutu mai, e. E valu era wari rogo ivakasala, era wari rogo ivakavuvuli mai vale, baleta na ni ra bau tu mai na vuvale mo vosota ena bibi. Era vuvale kovoro, e. Sa ma qai tu na qasenivuli, na qasenivuli sara na, sa ma qai nona itavi o koya me na qai saga o koya me na kote vata mai na bula ni dua na gone me tuberi. Me yacova na vakayacova e dua na tamata bula. Me vakatamata bula e dua na tamata yaga ena gauna mai muri. Koya sara na au dau taleitaka ia na cakacaka qo na qasenivuli. Io, e dua tani na ituvatuva, na noqu ituvatuva. E dua tani na ituvatuva ni Kalou. Ena rokovi tiko na ituvatuva ni Kalou ena noda bula yadudua. Sa dina sara, vinaka, vinaka vakalevu sara. Daku, rogorogo vinaka na nomu wasea mai ni tu na noda tatadra, e? Eda koya lada mai tu, o, na kwate qoi, o, na kwate qoi. Ia, da warai ni kila tu na ituvatuva ni Kalou vei keda. Ena vanua e biuti keda ia, e tiko na keda yaga. Ena vanua eda vakabiu ia. Au taleitaka tale na, ena nona laqu a toka o Lei e vale me baleti vuniwai lailai. E talei, ni da raica ni vaka nomu koya mai na, ni drau susu na mai na koro. Ia, kevaka sa vavuniwai rawa o Leila, koko tale na rawa. Dua dina na veivakayaloqaqataki levu na, e? Na nona laqu a toka o Lei e vale. Ke bale o Lei dua toka na marama dau veivakasalataki toka e vale, te? Dina taucoko, noqu daku, io dau koya tu, e dina vakavuli, e warai ni yacova sara dua na vakatagedegede ni vuli nakua. Io, na vakasala e dau solia na marama na tinaqu me yacova tu mai qoi, na vakasala e dau solia o koya e momona. E? Koya na, cava? Ko dau tukunia, e? E duatani na vuku, e duatani na yalomatua. Meu tukuna beka na marama na tinaqu, o koya e dua na marama yalomatua, se very wise, e? A very wise lady. Sa totoka dina, e? Talei dina na nomu veiwasei tiko nikua, na laqu a rau na cavuta toka e vale, ena soli toka vei koya ko na yaloqaqa. Au marautaka tale na dua na ka da, na nomu yalo rawarawa mo kua mai ni nomu vava repeat, e? O bau sara e Lautoka. Na cava mada o bau kaya Lautoka, but kena koronivuli qo Central College. Rawa ni vakamacalataka mada e tiko mada vei kena koronivuli qo. Na ka, noqu daku. O yau na 2012 ne, au bau bale tiko meu vakavuli qasenivuli, ni sa mai kilai tiko meu vakavuli LTC, na koronivuli na Lautoka Teachers College, e. Au sa vakayaco e Lautoka vaka ne, sa mai qai mai tamedre tu ya na noqu tu na scholarship. Qai na gauna nai, se na scholarship se rua na PSC vata kei na FAB. Au sa mani vakaraica ni sa matadre, au sa mani lesu mai. Qai na gauna dina e se o dua noqu bubu e nasi toka e Lautoka. Au sa mani vakatoka va. Dua na gauna dredre dina vei au na gauna nai, na gauna au sa vakatawa, e. Baleta niu kila na bula au susu mai, au sa ma saga na noqu igu taucoko meu veivuke totolo vei rau na noqu qase. Baleta sa ma dau kaya toka o Levi au. O keirau sa, o koya sa ma na nuinui toka ni matavuvale. Ni rau sa, ratou kece na tuakamu, ratou sa ma warawati. Keirau sa ma nuitaki koya sara toka na. Na vosa nai, e sa ma dau qai buyabuya tiko e lomaqu ena veigauna taucoko. Niu sa vakavuli, na vosa sara na nai e dau buyabuya toka. Au sa vakabau e Lautoka sa vakaoti, mo ma warai, au sa mai tu e vale. Voleka tu ni oti na term one na 2012. Au sa ma qai vakatukuna e vunau yaloqu, kevaka au na tiko e vale, au na lolosi tiko na vaka qo e baleta ni warai ni honor, warai ni curu rawa na noqu scholarship. Ena lusi e dua na gauna balavu. Au sa mani qo veitaratara tale mai ena koro vei rau na qase. Au kaya vei rau, o yau meu sa vaka repeat. Rau kaya mai vei au, vakacava ko vakavuli ena university, se na University of Fiji. Ko, mo noqu nau, ni se mani valu, e valu toka na nona ilavo, se vo toka ena FNPF, e. Rau na vakayagataka nai, oti qo saga tale vanua o sasaga tiko i ai. Au kaya vei rau, drau kua ni vakalusia na nomudrau ilavo, drau maroroya toka. Ena rawa ni yaga mai muri. O yau sa ma na bolea qo mo vaka repeat. Au bau na vaka repeat e Central College Lautoka. Qo na koronivuli Gujarati qo au vakavulia. Au vaka repeat vaka nai. Na gauna au repeat ya, au vaka repeat e Central College. Dua na noqu favorite subject tiko na biology, chemistry. Mai na koronivuli ko e Jena, au vakatopataka mai na biology, chemistry, me vakatopataka mai na biology, chemistry. Tiko tale mai Suva Grammar na noqu favorite subject na biology. Noqu form one na ni tau kalasi. Au dau topataka tu na biology. Qo e vaka na dua na lesoni au dau taleitaka vakalevu. Ni baleta ni au dau taleitaka tu mai na basic science, na health science mai na primary. Sa ma toso kaba tu mai na, ko na kena na interest, e. Vata na isa ma dau tiko vata kei au, vakayacova sara na noqu vakaturi pure science. Sa vaka toso sara tiko. Vakatoka e Lautoka Central, 2012. Vakacuru vaka nai, rawati na noqu maka na ko. Au vakabau na koronivuli na Fiji School of Medicine, 2013. 2013 vakabau na koronivuli e Fiji School of Medicine, au vakapasi oti ko koya tiko yani, au vakalutu tale na yabaki rua, e. Lutu tale, ke beka au dau vakasamataka, kevaka beka au a rumataka koso na tewelu na gauna nai. Au kila, au sa ma dua tale beka na vanua au sa ma tu ia, au sa ma na wari me yacova tu na vanua au tu ia. Io. Vakanakonako ni ena dela ni dredre vaka ni, au wari vakadua niu mani via yalolailai se mani suka i muri. Baleta e dua na ka qo e dau vakayaloqaqataki au na noqu matavuvale, na vanua au susu mai ia. Baleta na noqu dau qai biubiu mai vale, na veisiga na vosa sa matau tu na yaveu, rau dau kaya tu na qase, raica tiko na nomu susu. O koya ko rau na veisautaka na susu qo. Dau koya o Lei, dau koya o Lei Nai. Ko susu toka qo ena matadravu. Na yaco na gauna o cakacaka vakaukauwa, so mo rawa ni vakasaqa toka qo vei na, mo vakasaqa toka vei na sitovu. O study toka qo vei na cina tabu cagi. Na yaco na gauna o so mo rawa ni wasoma ena nomu bili ni livaliva. Nai, se gauna sara Nai, na loma ni 10 vakacaca na yabaki sa mai oti. Io, sa mai dina kece na vosa kece e tukuni, dau tukuni voli tu mai vei au na marama na tinaqu. Kena karua tale meu tomani. O yau na noqu itukutuku me baleta na noqu kua ni vuli niu dau fail. Qo e dua na ka au dau tukuna vakalevu. Se meu tukuna beka na kena vosa vakavalagi, noqu daku. This is something I'm very proud of, e. Au wari vakadua niu dau madualaki na noqu lutu. Baleta kevaka e warai na noqu lutu, e warai na noqu mai dabe toka qo. O koya vaka na me dua na ikabakaba vatu. E kauti au tale vei dua tale na ivakatagedegede ni vuli, dua na ivakatagedegede ni tubu, vakavuli, vakayalo, e. Vaka me e bule na lomaqu, se na noqu character. Na koya kece e yaco tu Nai, me yacovi tu mai qo. Sa totoka, totoka. Vinaka vakalevu daku na nomu wasa mai, e, na dredre dau sotava, ena warai ni da pasipasi tu ga, vei kora na gone beka na vakarogo tiko mai nikua, se vei keda tale ga na qase, me da kua ni yalolailai, e, daku, e. Ni da sotava vaka nomu kua mai Nai, ni da sotava e dua na dredre, se da lutu e dua na vica na noda veva ni veitarogi, o ya, ya rairai beka dua beka na gaunisala me takoso, ia me da volia. E, me da volia. Me da qai, na soli tale vei keda, vei tale na yalo qoaqoa, e? Me da toso tiko ga. E, toso tiko ga. Sa dina. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara daku. Ia, au na veilesuva tale vakatotolo na nomu volitaki bonbon. Tauri au sara tiko na vakalevu. Kevaka au a tiko mai Suva na gauna Nai, au me dua toka na nomu customer. Mo na volivoli toka vei koya. Vei dua mada noqu taro. Ni ko se donui tiko na fomu 5, e? Fomu 5, fomu 6, fomu 7. Eda donui toka na tabayabaki Nai, eda na madua. E? Valu vei keda na tabagone na gauna Nai. Se da gone yalewa se cauravou. Vaka da na madua toka na volivolitaki. Na cava mada e tarai koya mai na nomu sa vakasamataki dua na gaunisala mo na cakavi, mo rawa ilavo ia. E bau curumi koya mai dua na yalo ni madua tevoro? Na koya daku. Mo tukuna koya dina, e warai sara na vakalada ni mani rokuti au dua na yalo ni madua se na voro. Baleta niu kila, ena wari tale ni dua ena vukei au ena tikina qoi. Baleta au sa makua oti ni o yau na noqu bula au dau wari rawati na kerekere. Kena karua, o yau, e loma ni neitou vale, se tekivu mai na primary school. Se bera na dau vakavolitaki bonbon Nai. O yau tekivu mai na noqu primary school, kalasi 7, 8 Nai, au sa dau tekivu, dau dua na ivoli dau tiko ena koro, na guera, se na golea. Kevaka o na kila beka na sasalu ni waitui. Na vivili, na vivili ni waitui. E dau tiko vakalevu e nodatou dela ni mate e Vatulua. E dau tawana ena ko sara na olei na kena plastic, vakarau 2 na dola. O yau dau vakavolitaki ena vua. Sobu na dela ni wavu ena vua, na dela ni wavu levu. E se vale bula makawa Nai. Au sobu na va Nai, au volivolitaki mai. Na vale bula makawa e vayaco sara ena itonitoni. Ko na bula ni dau na bisinisi, ena volivolitaki Nai. E sa ma dau toka vei au. Koya Nai qo dau vakavolivolitaki toka ia na bonbon vaka Nai, sa ma au wari no madua laki e dua na koya. E dina mada ni na lawa ni koronivuli e dau vakatabui, io, eratou lewe vica na noqu qasenivuli, au vakamacalataka vei iratou na noqu matavuvale, na koya au bau veicurumi mai, na dredre au sotava voli tu, e. Baleta ni rau wari ni cakacaka na tamaqu na tinaqu. E dredre na ilavo. Na gauna Nai o ratou mada na, o ratou na tuakaqu ni ratou wari ni cakacaka. O yau sara na vakai au, mo sa ma sasagataki au. Baleta niu raica ni ratou le tolu, ratou sa ma suka mai. Qai rau na qase, rau sa vakanuinui vei au. Na noqu bau tu Nai, e dua tu na noqu vakasama. E dua tu na koya e, mo tukuni beka, e motivate-taki au tu na noqu matavuvale kei na noqu susu. Baleta niu raica. Au vakadinata e vu na yaloqu, kevaka au na vuli vakaukauwa, au na rawa niu veisautaka na irairai ni matavuvale, au veisautaka tale na italanoa ena loma ni matavuvale. Sa. Totoka vakaoti. Au vakanakonako tale na vei koro na qasenivuli, e? Vei iratou na qasenivuli mai Suva Grammar, ena nodra tokoni koko, e? Ni ra kila na nomu italanoa, era sa qai veitokoni vei koko. Vei koro tale ga na nomu icaba, e valu na qasenivuli, o Master Le, sema sara tiko mai Japani, e wasa tiko mai ni o koya dua vei koro nomu qasenivuli e donui koko mai Suva Grammar. Bula saka Master Leone, bula saka se, vinaka saka na veisusu nako mai na sese. Sa totoka, totoka. Isa. A cava beka na vakabula vaka-Japani? Konnichiwa. E, konnichiwa, Master Le. Isa, vinaka, vinaka vakalevu. Totoka vakaoti, daku, na nomu veiwasei tiko, e tarai keimami taucoko. Ni da raica na dredre o sotava mai vale, e vaka sa qai solia vei koko e dua na igu, e? Dua na igu. Dua tale noqu taro, ni ko sa dau taubale tu mai na sese, sa bau na school bus, sa qai vakamuri seawall tu mai. Na cava mada e lako tu nomu vakasama ena gauna nei nomu sa vaka ra dau kaya tu na kena ilaqo, e, na wili duru, mo taubale tu mai? Cava mada e bau tu nomu vakasama, ni ko bau tiko mai na seawall, ni o rai wai, e rawa ni o sa raici veivatulua ni vaka na toka mai na muana vaqo, e? Na koya, daku, na veigauna kece meu dau taubale mai vaka nei, na noqu vakasama, au sa ma tukuna tu na vu ni lomaqu. Ena dua na siga ena vakaoti mai na taubale e caka tiko qo. Ena dua na siga. Ni koya kece e yaco tu ena dela ni vuravura qo e vakaicavacava, e, e temporary na. Au raici koro na noqu itokani kele mai na nodra itubutubu, era vodo na nodra lori, ra vodo koro, na vodo na nodra school bus. Mai vu ni yaloqu, e dau baleta na gauna na niu se gone, niu raica vaka qo, bula gone dau vutu na yaloqu. Ena koya e yaco tu, e. Io, io, na ituvatuva ni Kalou ena noqu bula. E biuti au na Kalou ena dua na matavuvale nei. Na koya na noqu sa ma dau qai raica lesu qo. E, meu tukuna beka na vosa vakaperitania, it's a character building process, e. Taubale tu mai na ivola gauna, na gauna mada na sa vuli FSM, vola gauna na bau levu, meu taubale mai FSM, meu bau tale na donu mai. Au tukuna, vu ni lomaqu na, au vakadeitaka tu na, ena oti mai, ena oti mai, ena oti mai na taubale qo. Ena dua na gauna, era na qai raica, era na qai raica na tamata, koya na gone ko dau beci tu. Sa ma veilaveti na Kalou. Io, da vakanakonakotaka ni gauna ni Kalou e gauna na ko duadua. Amen. O ira vaka, dua na au taubale tu, na koya au vola gauna au taubale tu, au vakasamataki rau na noqu itubutubu. Dau vakasama tu, e, sa na marama na tinaqu na gauna beka qo e tu e dela i nuku. Canu kai koso tu, se tomi guera beka tu. Kuruci buno na kata ni siga. Koya sara na e sa ma dau qai tu voli na noqu vakasama. Mo sa ma dau cakacaka vakaukaua. Sa vinaka, vinaka vakalevu, daku na veivakayaloqaqataki, na dredre e valu ra sema tiko mai qo ra kila nako sara na vuvale o bau mai ia kei na vanua sa tu ia qo. E totoka, totoka vakaoti. Me vaka nomu kaya mai nai, na gauna ni Kalou sa duatani ga. E vakayalayala. Vakayalayala na taubale nai, na taubale veikabukabulada, taubale na bou. Isa, na nomu bau tu, e sa totoka dina, e daru ni da kaya, e da qai mai raica qo na nomu sa mai rawata tu qo na nomu vuli. E da rai lesu, e da vulia, e? E vei kemuni na vakarogo tiko mai, eda marautaka vakalevu ena nona mai veiwasei tiko nikua o vuniwai Ifereimi Baledrokadroka Naiviqa, ena nona mai wasea tiko o koya na veika e sotava ena gauna se cauravou lailai mai kina kei na nona vuli tiko ena Fiji School of Medicine. Sa da bau sara qoi ena nomu cakacaka. Vakamacalataka mada mai na cava sara o vakacakava tu e Vunidawa kei na itavi cava o cakava tiko qoi. Na koya daku, vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au kila levu sa ma kila tiko. Au veikoravi tiko vei na tabana ni oral health, se na tabana e dau qaravi vakatabakidua na bati. Noqu cakacaka, na gauna qoi e sa ma tolu na yabaki ni cakacaka. Vaka niu sa maroga, au vuli na mai na kena koronivuli na Fiji School of Medicine, se na Fiji National University College of Medicine, e. Au vuli na mai ia, au rawata mai ia na noqu koroi. Mai na noqu grade, au tauri vola oti na 2018, au vakaveiqaravi e Navua mai na yabaki 2019, mai 2019 kei na 2020. Veiqaravi vaka internship, e. Keimami dau tauri vola oti, keimami intern. Au intern dental officer. Vaka stage toka na neimamu gauna ni veiqaravi. Io, ni oti na noqu intern, dua tale na veivakarautaki levu ni Kalou e mai yaco ena noqu bula. Au intern tu na, sa ma soli vei au na post qo, na gauna au sa ma tiko qo e Vunidawa. Gauna qo e Vunidawa au sa ma taura tiko na itutu vaka subdivisional dental officer, e. Mai vei koro kece na lewe ni kalasi ena Central Eastern Division, meu tukuni, o yau kila, o yau na boso gone taudua ena loma ni Central Eastern Division, e. Au warai dau tukuna vakalevu na itukutuku qoi. Io, au sa ma na wasea nikua baleta me na vakayaloqaqataki kora na vakarorogo tiko mai vei kora na gone. Ni warai dua na ka e dredre. Na kena via, au sa qai katolu na yabaki noqu cakacaka. Ni o keimami dodonu me keimami intern, sa ma qo DO, sa ma qo rawa ni labo kaba va SDO. O yau noqu daku, mai na intern na Navua, au labo kaba sara. Au raica tiko na yavanai na Kalou. Ni e dau yaga na vakararavitaka na noda bula vua na Kalou, e yaga na masu da dau cakava tu ena veigauna taucoko. Koya qoi, na tikina na noqu cakacaka qoi, dua na ka au dau, me vaka au tukuna, au dau veiqasivuli, io na gauna au sa ma toso mai ena noqu science. Au sa ma raica na medicine vata kei na dentistry, au raica na aua ni cakacaka. Qai dua na ka au dau matalia, au dau raica vakalevu, vakabibi o keda na kawa iTaukei, ni da dau tukuna vakalevu na bula smile, e. Io, ni da dau na bula smile, e levu na gauna qo, ni da dau qai vekali mai, era sa ma reva kece tu na iyani ka. Koya sara na tikina nai, au sa ma qo sa qai meu vakatore na lesoni qo, baleta meu rawa ni bau veivuke tu mada na. Ena kena qaravi na nodra na batidra, meu mani vukei kora vata kei na nodra qaravi ni batidra, ke mani sa qai kaukaua rawa ni rawa sara meu mani tukuna vakaperitania, meu restore taki. Vakalesuya tale mai na bula smile vei kora kece. Noqu ka ni vuli, au warai ni keitou vakatabakidua na bati, keitou qaravi kece na domo kei na ulu, e. Dau tukuni toka vei na neitou field head and neck, e. Na field kece. Na gauna au vakavulia, au nanuma na gauna au vakavulica na bati. Au sa vakatoka e loma, matanitolu na yabaki keimami vulica kece na yago kece. Sa ma qai oti na, sa ma qai vakatabakidua na vei na tiki ni yago qo, na domo vata kei na ulu. E vakalada sara na noqu vulica na bati. E levu na gauna, levu sara na noqu vulica tiko na veitiki ni yago taucoko, e. Na gauna keimami sa vakavulica ia, au sa ma qai vakadei, sa ma qai vakila ia na isema e tu vua na bati vata kei na veitiki ni yago. Ni baleta ni nave kece na yabau mai na noda qo vaka, qai pasi bale vei na domoda se pasitaka bale na batida, qai vakabau bale. Qo sara na ia, qo e dua na tiki ni yago da dau vakawaletaka toka. Io, na gauna e reva ia, sa ma dau qai mai vakila tu ia na kena na leqa, e. E, sa totoka sara ga, e? E totoka. Mada ga qai ka vou vei au noqu rogo qo i daku. Ni tiko na tabana ni dentistry, e levu tale na ka ni vakavulica, e? Totoka sara ga. Rabe levu tale. Na field mada na ni dentistry, e, koya e vakatabana tale tu, e. E tiko kora na dau ni veisele, na oral surgeon, se maxillofacial surgeon, e. Tiko ratou na dau caka batisui, ra yacadra toka na prosthodontic. Tiko ratou na dau caka braces. O na raica kora na gone ko valu beka dau veicalati tu na itubutubu ni batidra. Vakalevu kora ko i valagi ra vaka braces, e ratou na orthodontics na ratou. Tiko kora na dau vakamatece na vu ni bati, na endodontics, e. Na i kece na veitabana tale ni dental, ko au sa ma qai vakila na gauna au vakavulia. E, sa totoka sara ga, e? Au taleitaka sara ga vakalevu na veilaquaki qo, baleta ni da lai tara tale dua tale na tabana tale ni cakacaka, e? Ni vo na gauna eda na raica tiko ga keitou sa veilaquaki kei ratou na nasi, bau mai vuniwai laila. Marau sara qo na nomu ruku mokoko ni o specialize, e? Ena vanua qo. Tiko ga, au sa qai mai kila tu qo ni tiko ga ratou na tabana ga specialize na batisui. Io, a yacadratou toka na prosthodontic. Dina. Wow. Eica. Ia na mataqali laqu vaqo, me sa na yadua sara ga na dictionary. Na yaca ni na laqu vakaperitania e wasei tiko mai qo i daku. Totoka. E, sa mayaga, mayaga na vuli, e. Vinaka vakalevu Veivatoloa Village School. Na kena ivakaraitaki sa love toka qoi, dua ga na gone ga mai na koro, susu na mai Veivatoloa, eda marautaki ni vakarogoya tu na yaca ni nona koro ni vasu, au kila vakabula tale tiko ga vei iratou na veiwekani mai Nakelo, valu na marama turaga naita ra sema tiko mai qoi, era marau tiko na nomu laqu nikua i daku, na kena rogorogo nako na nomu wasa tiko mai na nodrau bula vata o Nau vata kei Lei, na nodrau veisusu sa mai vakavatukana tu qo, e. Ia, rawa ni wasa mada mai na nomu tolu na yabaki nomu sa cakacaka tiko qoi, cava mada e so na ka nako o raica ena nomu tiko na tabana qoi? Na gauna qoi, na gauna sa mai veiqaravi ia, sa mai tadola tale na mata, e, mo tosa tale na noqu vuli ena veiqaravi au tiko ia qoi. Io, mo tukune na cava beka na kena nako na noqu mai cakacaka. E dua na koya sara na matai na kena iusutu levu sa mai veivuke vakalevu ena loma ni vale. Ena vakabibi ena ilavo, e. Ni vaka au na koya au sa mai koya oti. O yau sucu mai, au susu mai e dua na matavuvale, era kila na koya e Vatulua, matavuvale e dravudravua sara. Io, sa mai cakacaka qoi, sa mai veisau toka. Na kena gadrevi na ilavo, qai dua na oga ena kwati mai, dua na koya e tukuni mai o rau nau, sa marau niu veivuke toka, e. Dua tale na kena sa mai tosei na vuli, au koya e vale niu na, wari niu na cava na vaqoi, na bachelor, e. Au na koya te meu toso tale, va postgraduate, va caka noqu masters. Baleta me na kau na koya te au, mo biuta e dua na, biuta e dua na kena vosa vakaperitania, e dua na standard, e loma ni vale, me ratou ko ra na muri mai, me ra na raica ni tiko sara e colo, e. Dua tale na koya na kena nako na noqu cakacaka qo, o yau cakacaka na 8 ki na 4, Moniti ki na Vakaraubuka, weekend, o yau weekend e vale. Mani valu tu noqu gauna ni teitei, na bau e wai. Sa totoka, levu tale na gauna e vata kei ratou e vale, sa dina, isa. Levu na gauna vaka eda dau lumuleca beka na yasana na, e? Eda vakasamataka tiko ga na noda cakacaka, ia tiko dodonu me balance na kena laqu beka vaka na kelo. Me balance na koya taucoko, me kakua ni vakatatiki, me da raica na noda gauna ni cakacaka vata kei na noda gauna ni vakacegu. Koya dina taucoko. Sa totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Daku, vakacava, e tu eso na bolebole beka o raica ena nomu cakacaka qai cava beka eso na sala mo ulabaleta ia e valu na bolebole o sotava. Dina ni se qai tekivu na nomu cakacaka qo, dua na ka noqu marautaka noqu rogoca na ni o se intern tiko ga, sa mo biu sara e colo mo qarava na itavi o qarava tiko. Nako daku, meu tukuna na, kila, na gauna se qai mai tekivu tauri na itutu qo, e levu sara na ibolebole, baleta ni o yau mada na gauna ni noqu intern vakacakacaka, o yau caka levu na gauna au tiko na loma ni clinic. Io, na gauna sa mai tauri na itutu qo, sa mai levu na koya tale me baleta na management, e, na kena mai qaravi e dua na clinic. O yau, me vaka ni uliuliu, o yau sara na mo na raica toka na kena qaravi na clinic. Noqu itavi o yau na caka ripote, noqu itavi o yau mo na raica toka na kena vakayagataki na iyaya loma ni clinic, e, ko ra na iyaya era vakayagataki tiko. Se keitou dau tukuna toka na consumables, e. Ena veirai na kena caka dua na proposal. Baleta na gauna bau mai e Vunidau, e warai ni dua na formal handover, e. Mai vei koya na tiko e liu vata kei au me mani caka, e. O yau, na noqu kauta na mai na avu, au mai biu vaqo, e warai sara na ni dua na koya e tu na noqu vakasama. Io, na koya ni cakacaka vakaveiqaravi e loma ni clinic, e set nako sara tu na. Ko koya na part ni, Na part ni koya ni veiqaravi, management, veiliutaki, e? Io. Oti mai, dua tale bolebole levu tiko na gauna au mai raica ia na ripote ni yabaki sa mai sivi, au gauna au raica ia. Sa ma raica toka na koya sa ma o ratou rawa ni achieve taka rawa na koya ratou sa ma rawa ni cakava rawa na loma ni dua na yabaki, au qai saga o yau mo na veisautaka. Ni na gauna au bau mai ia, na gauna au se qai bau mai ia, koya vei au noqu boso, o yau sa ma nuitaki koya na itavi qoi. Qai dua na vosa vavalagi tukuna o koya vei au, "Don't let me down." Ko na vosa qai, au na gauna au sa mai dabe tiko ia. E dina niu gone lada taudua. Levu na vosa e rogo mada na loma ni department, e. Baleta niu gone, niu se qai intern, se warai dua na experience e tu vei au. Levu na vosa vaka na era tau mai. Io, e warai niu vakayalolailaitaki au. Au tukuna na, sa ma soli vei au, sa ma nuitaki au na cakava na noqu itavi ena noqu igu taucoko. Me yacova sara na mai qoi, vakanakana keirau dau sota kei noqu boso, dau koya koya. Sa ma rairai nako dina na nomudou na ripote ni cakacaka e bau tiko mai Vunidawa. Vei au na gone dau tukuni ka vaka na, vaka e warai dau raica koya. Vaka dau tego tale tabaqu, e baleta niu kila niu sa ma bau tiko vei dua na gaunisala nako, e. Na isara na ibolebole tiko, dua tale na ibolebole levu sara. Baleta na gauna se bera niu bau mai ia mai Vunidawa, na gauna se tiko mai ia e Navua. Se tiko voli na marama na tinaqu, e. Vakarau sara tu na niu lesi mai. Qai mai kacivi na nona bula, na yabaki sa oti. Ni o yau dau kabita vakalevu na marama na tinaqu, na vakasala vaka na e koya dau tiko nako sara na, e. Na gauna au bau mai ia mai tiko voli e Vunidawa, e warai taucoko tiko na noqu bula. Baleta ni sa mai reva o koya e yasaqu, e. Au sa ma qai dau saga na noqu igu taucoko. Na koya na sa ma qai dau kauti au tiko na masu. Na bula ni dau masu. Niu sa ma dau qai masulaka tiko ni sa mai reva o Lei. Baleta dau levu na gauna mo dau tiko mai, na gauna tiko mai e Navua, dau vola koya dredre au sotavi mai vaka qo e valenibula, bau mai wasea tu va, e. Dau qai soli vakasala tu. Io sa bau mai vaqo, sa ma warai tale ni dua e tu. E dina ni tiko na tubutubu tamaqu. Io, o yau warai dau keirau veivolekati sara me vaka na noqu dau volekati na tinaqu. E mai vakalada toka na kena vaka toka na. Oti na, au sa ma qai saga o yau mo na bula vakaiyau na. Se mo tukuni mo saga mo adapt va na bula sa ma na, mo sa ma ciqoma na veika sa ma yaco, mo sa ma saga, mo sa ma na adapt, mo sa ma toso sara tiko e liu. Baleta kevaka na warai, au na calata kece na veika nako kece sa vakarautaka tu mai na Kalou mai liu. Kevaka au na vakananumi tiko na veika sa ma oti. Na isara na vola na ibolebole au sotavi tu. Levu tale na ibolebole au sotavi, au kila au sa vakamacalataki oti mai na warai kore ni cakacaka, mai na noqu tubu kaba mai. Levu sara na ibolebole noqu daku. Dua koya dau dredre vakalevu qo e loma ni vale. Baleta ni na vuvale au sucu mai ia ni matavuvale dravudravua tu, e. Dua koya dau dredre qo na ilavo. Na ilavo, na koya veikana. Vola gona bau koronivuli, warai na vakasigalevu. Au vakabauta, au dau nanumi lesu noqu gone ni secondary school. Na form 3 beka na vica na term, au vica na macawa au kau lunch. Oti na sa mai warai tu ya. Me yacovi tu na noqu va form 7. Na ikoro sara na ibolebole, na ilavo, sotakaya tu na dredre, lomani koro mada na, rogoci tu na vosa, tau tu na vosa vei rau na noqu itubutubu, baleta ni rau warai rawa koya. Koro kece sara na sa ma qai vakayaloqaqataki au meu cakacaka. Dau wasea vakalevu, koro noqu itokani dau koya, Clara, vola gona sega ni sucu, dau kana nako, kana nako na loma ni koro, keitou loma ni vale. Na koya na rawati au na, bula na roti, saqa na sovu, vakasigalevu. Keitou kana. Io, mai na dela ni gunu ti roti, mai na kana sovu. Sa mai rawa tu ia ka qo na, au sa mai vo, a cava tu e dua na vanua nako. Niu raica lesu, au koya na Kalou na e veikauti voli mai. Ia na sara na. Mai na basa, caka basa voli o noqu lei. Dau caka basa, qo na ibolebole kece au raica. Au vuli tu mada na FSM, dau basa o lei. Vakarua au siro bale mai. Au pekitaka mai na kena, na kequ ivakasigalevu, au pekitaka mai, au mai sole va. Keirau mai dabe vata, keirau basa vata. O yau. O ratou na tuakaqu, qo na, au na tukuna koya dina, o ratou na vakadina, o ratou dau levu na gauna, o ratou dau madua. O yau warai vakadua. Baleta niu raici koya. E dina ni vakaisulu ca. E dina ni rairai ca, tu vei na vanua duka. Niu raici koya, niu rai ya, au raica na marama na tinaqu. Au wari tale niu raica e dua na ka, au raica na tinaqu. Baleta koya sara na ko mai rawa ia na noqu vuli. E dau bau mai keirau volivolitaki vata tu, kena ga so me qai dau cabe tu. Vola gona kevaka e levu na ilavo, e soli vei au. Kevaka e warai, au dau kaya warai na, maroroi na, vavagataka e vale vei iratou na voli kemudou ka talau ia. Na i sara na vola gaunisala au muri tu mai o yau. Me sa mai yacova tu, vola bolebole au sotavi tu mai, me mai yacova tu na vanua au sa mai tu kaya qo. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Au vakananuma lesu tale na nomu toro ivola. Na nomu sa rawata nomu ivola ena FSM, mo sa pasi mai na nomu veitarogi. Vakacava mada na nodrau, e yaco mada vakacava na veitalanoa e loma ni vale, na veilaquaki. Ena vuku ni nona dau vosa tiko o koya lai, vosa, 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 vosa. Ka, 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 e? Na koya daru ga. Ia na nomu sa mai toro ivola, na cava mada e koya o Nau vata kei Lia? Daku, koya na Nau tukuna, o yau na vosa e warai ni cegu. Na vosa e bau tu na. Io, dua na koya au dau vakavulica e lomaqu mo dau vakarorogo vei rau o Nau Lia. Mani vakacava na ka ni vosa e tau vei au. Warai vakadua ni dua na gauna meu tu, meu some na nodrau vosa se meu tu, meu bau e tuba, se meu dro, e. Vosataki, au sa mai yalataka vei rau, ko talanoataki tiko na 2015, o yau repeat na yabaki rua, e. Io, au sa mai yalataka vei rau, niu 2018, o yau na toro ivola. 2018 na i matai na ni semester, au winitaka e dua na awards dau soli tiko mai Australia, e, na koya ni outstanding clinical student and leadership, e. Ni toloma ni kalasi keimami le 29. Dua na gone ni Toga, dua na gone ni Solomoni, dua na gone ni Rotuma. O yau na kena gone iTaukei taudua. Kena vo ra gone, era noda tacida na gone ni Idia. Io, na gone. Io, meu talanoataka qori na noqu italanoa ni graduation, vaka nomu taroga tiko mai. Io. Au graduate o yau na 2018. Au biubiu mai vale na vula o January. Na vula o January ni 2018. Dua na vosa au tukuna vei rau na Uli. Au tukuna vei rau, au na qai butuka mai na matanivale qo ena gauna au sa ma tauri vola ia. Na vosa nai, au sa ma tukuna oti. Na gauna au sa ma qo vakasamataka ia, au sa ma qai cakacaka vakaukauwa. Baleta ni au sa ma yalataka vei rau koya, kevaka au na warai ni tauri vola, au na warai basika mai vale. Sa bau na, sa tiko, sa toso tiko na vuli. Semester one break, ra bau na gone na koro, ra bau na gone na nodra dui vale, ra vasereki. O yau toka voli na koronivuli. Baleta niu sa mai tukuni mai vei iratou mai ni tiko vale, vei rau na Uli, niu na tauri vola vakadua, au na qai basika mai. Oti sa ma semester two, bau na veitarogi, caka na veitarogi. O yau ni veigauna niu se bera niu veitarogi, au dau kacivi rau na noqu itubutubu. De tekivu na noqu vuli vuniwai. Dau kacivi rau na Uli, kacivi rau mai bure, mai dabe. Au dau vakatusai au vei rau. Kevaka e tu vei au koya au cakava. Baleta mo qo bau na rukuti na rumu ni veitarogi, mo sa ma galala mai vei rau. Mo sa ma, o yau sara na vata kaya na noqu veva, vata kaya na noqu veni. 2018, era waraki kece tu na gone me taba mai na yaca, na vula o December. Se vo tiko e dua na macawa me taba mai na yaca, sa bau mai vei au dua na email. Niu sa ma digitaki o yau mo deliver-taka na, mo vosa, se mo speech, na valedictorian speech, ena 2018. Au raica, au sa ma raica na email sa bau mai. Au bau sara vei noqu, ko na iliuliu na neitou dini. Au bau sara va. Au vakaraica koya, i vuniwai, kemunu na email mai. Baleta ni se bera taba mai na yaca. Sa ma koya sara o koya. Ni turaga ni Nadroga, sa ma koya sara o koya. Sa raica ga, iko sa kila. Congratulations. Kena tukuni nai vei au nai, tamani marau vakaitamera, se bera ra kila kece na gone. Se bera mada ni, nai se vo tiko e noqu daku, se vo tiko e dua na macawa me taba mai na yaca. Au sa ma mai tu. Vunitaka lo toka na. Vunitaka lo toka na. Au na kwate sara na meu raica na lisi ni yaca. Na gauna sa ma taba mai ia na lisi ni yaca, ratou wele tiko mai na koro. O yau mai vata e Pasifika na. Gauna na keimami sa ma toki mai ia vei na Brown Street, na Kiwi House, e. Mai na bure na mai FSM. Vakadua o yau, sasagataki au bale vatu lau koya na itukutuku qo, o yau warai tale vei tukuni vei na talevoni. O yau na kwate sara na mo raici rau na noqu. Ratou se wele tu, suka tu mai o Lei na, suka tu mai waitui se qai mai dabe toka. Se magalo, au yaco toka ya se mai oti toka na 7 voleka na 8. Gauna ya rau se mai raici au sara. Ni se mai dede, ni se mai voleka ni cava dua na yabaki au qai basika e vale. Noqu qai bau na yana, au dabe au kacivi iratou o rau, o ratou kece na tuakau. Au vakaraitaka vei rau na itukutuku. Se bera ni cava na noqu itukutuku. Sa bau vakatala dua na mataveitacaki levu for noqu lei. Baleta ni keitou raica lesu, au vakabibi o koya niu raica lesu na veiqaravi e caka mai. Ni sa mai yacovi e dua, ni sa mai rawa dua na itavi. E dua na ka vakaciri loloma dina. Mai na dela ni rarawa, na vutu, na dredre, io, na ka na koya e tiko mai muri. Amen. Na isara na, sa marau qai tuvatuva rau me caka na noqu na ka ni kana. Ni o yau na matai ni gone e daku, matai ni gone e loma ni vale, o yau na ikava. Karua ni otioti. O yau na matai ni gone e vale, meu tauri vola mai, meu yacovi na university, meu tauri vola mai ena dua na university rogo, me vaka na Fiji School of Medicine. Dua na gauna lagilagi dina. Vaka meu raica tale na, mai na gauna e veisautaki vakadua na rai ena loma ni vuvale. E veisautaki na rai ni tamata, e veisautaki na vosa, io, na neitou bula e dua tiko na. Au kaya vei noqu lei, au a tukuni niu sa mai vuniwai, me semata toso ka, au a rai vakadua, au a rai vei au, biuti keda tiko na era, laiva na Kalou me veilaveti tiko. Na isara na italanoa ni noqu vakatauri vola, me yacova na noqu vakatauri vola, au suka mai. Au dau wasea vakalevu tale na qo, au suka mai nai. Au sa mai qai mai, qo, au sa mai qai mai gunu yaqona tu qo ina gunu, e. Au sa mai yabaki 24 au tauri vola, na matai ni bilo ni yaqona e soli vei au na turaga tamaqu. Au sa mai rawata mai na noqu ivola, keitou sa mai dabe, au mai cakava na noqu sevusevu, ratou na tukaqu ko ratou se bula toka. Sa mai qai matai sara na ni yaqona e soli vei au na tamaqu. Baleta niu rokova na nodrau kerekere, au rokova na nodrau vakatulewa ni rau kaya vei au, tauri vola vakadua. Sa mai qoro na lewa na nomu bula. Na vosa na e wari vakadua. Era dau temaki au na noqu icaba mai koronivuli, au dau kaya vei kora, o yau ra na ubeca kece na nodra vosa na tamata, nodra vosa na noqu qase, sa mai dredre dina vei au mo dau ubeca. E wari rawa vakadua. Ra na ubeca kece na vosa ni veitamata, o noqu tamaqu na tinaqu, e wari rawa vakadua, o noqu nau noqu lei, drau dredre. Na isara na gauna mada na gauna noqu tauri vola, gauna au bau kaba ia, meu sa vakakota mai na noqu certificate. E bau tu na wainimata, baleta niu raica lesu na dredre au sa takaya mai. Bau tu na wainimata. Baleta niu sa mai qai mai, na koya au tatadrataka voli, e sa mai qai mai yaco vakavotuka. Io, na gaunisala au muria mai, sa mani gaunisala voravora dina. Sa vinaka, vinaka vakalevu, Daku, na nomu wasa mai, vakararama vei keimami, me keimami kila na dredre o lako curuma, kei na koya na ko sa mai sotavi qoi, ia me vaka nomu kaya tiko na vakanakonakotaki tiko vua na Kalou, na dredre o sotavi mai, vei ira na nodrau veisusu mai o nau lei, vei iratou na tukamu, vei iratou na tacimu, eratou marautaki ni o sa mai yacova oqo e dua na isausau, e rawa ni o vakayaloqaqataki koya tale mai na gone Ladariki, era tubu kaba tiko mai, era sa na rai mai. O koya ko vakaraica tiko e vica na qasenivuli, te u raici e vuniwai Leila. Ia na gauna oqo, koya ko vuniwai Leila, drau sa toka vaqo, koya na gone Lada sa ra raici kemudrau kaba mai. Kau, dua na gauna o na vakataki vuniwai Efraimi. Dua na gauna o na vakataki vuniwai Leila. Isa, vinaka, vinaka vakalevu noqu daku na talanoa rogorogo nako, veivakayaloqaqataki. Keimami marau. Jini sa mai vakacegu o Lei, au kila na mawe ni ligana kei na veisusu e vale sa vakaraitaki tu. E? Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia ni se bera ga ni mai cava na daru veilagoyaki, sa mai rogorogo nako Jini. Dola tu qo ena gaunisala, ke valu tale na ka o via tukuna, te valu beka e tiko na ka te mo vakanakonako ia, ena vuku ni nodratou veisusu, vei iratou beka mai na donu mai, kei ira kece na veivuvale mai Lautoka, era vakarogo tiko mai qoi, sa kena gauna qoi daku. Nako, daku. Nako vakalevu na nomu sole tu na nomu gauna meu mai rawa ni mai vosa tu ia ena vatavata nako qoi. O yau, niu sa mai yacovi na itutu qoi, dua na ka au dau raica, na ka au dau cakava vakalevu, au dau rai lesu tale. Au dau raici kora tale na gone se ra muri mai. Au dau wasea vei kora na noqu itukutuku baleta me vakayaloqaqataki kora. Ia au vakanakonako ni mai rawa niu mai vosa tu vaka qoi. Ena dua na ivatavata era levu sara, era na sarasara. Meu mani vosa tu ia. Au via vakabula vakanakonako tale ga vua na matavuvale na Mata family mai na Donumai. Vei iratou Tata Siti, na Liti, naka vakalevu na veisusu naka tu mai vale. Vakanakonakotaki na kena colati galugalu tu na itavi me sa mai rawati sara me sa mai yaco tu qoi. Vakanakonako tale ga vei na noqu matavuvale mai Lautoka. Au kila na dua beka na vakarorogo tiko mai noqu nene lada Jalesi, dua na gauna au vakatoka tale ga vei rau vakalada e Waiyavi, oti au bau tale vei iratou na noqu nei e Kadavu Street. Vakanakonako sara tiko ya, naka vakalevu na noqu veitokoni vei kemunu kece na wekaqu. O nomudou veitokoni voli tu mai ena kena qaravi na noqu vuli. Au sa vakanakonako vakalevu vei kemunu tale na noqu qasenivuli, vakabibi kemunu noqu qasenivuli mai Suva Grammar, mo kila na ko na ko bau veicurumi. O ni dou tokoni au sara vakalevu ena noqu sasaga. Miss Osborne, Miss Naisoro, Master Le, Master Croy, Master Mika, kemunu kece na qasenivuli, o ni dou tokoni au, Miss Bulikebo, vakanakonakotaki kemunu sara vakalevu. Se bera na nai, noqu daku kerekere rawa ni, kevaka rawa ni dua na noqu meu vakasalataki kora na gone era vakarorogo tiko mai ena galanaka ni siga nikua. Niu sa mai rogo kece na noqu italanoa. Niu sa mai kila na vanua au bau mai ia. Au dua na gone mai na koro. Au sa mai rai tu qoi, au sa mai rawati tu na itavi qoi ena vuku na ni dau cakacaka vakaukauwa. Kena ikarua vata kaya na qaravi Kalou, e. Kevaka e tu na noqu vakasala se dua beka na noqu ka vuni, mo na wasea vei kemunu na itabagone, niu vakarorogo sara mai vakanako. Vata kei kemunu na itubutubu beka niu vakarorogo tiko mai. E tolu na ka au dau wasea vakalevu. Me vaka e noqu ka vuni tu se na noqu secret, e. Na matai ni ka, matai sara na ni ka e naba dua taudua, na dau vakararavitaka na noqu bula vua na Kalou. Kevaka kece au na cakava ena rawa. O ira dua na ka e dredre vua na Kalou levu qoi, e? Se mo tukuni na kena vosa vakaperitania, honor God in everything you do. Na ka kece sara na ka e tu, e tu na vua na Kalou levu qoi. Na imatai ni usutu levu ni noqu na secret, e, se na noqu ka vuni, au dau vakayacora voli. E tolu na imatai, kena ikarua. Niu vakarorogo sara mai na gone, au kila na via wiwi e vu ni daligamunu na itukutuku na varau tukuni qoi. Na kena ikarua, niu vakarorogo vua na tamamunu kei na tinamunu. Honor your parents. O yau, na kena mai rawa na noqu itavi, baleta na niu dau vakarorogo e vale. Au vosataki, au moku, au kuita, tukuni vei au levu na ka, au talaki, au kaci e tuba, au vola gauna warai na kana. Io, au rokovi toka na nodrau bula na noqu itubutubu. Dina ni rau wari rawa koya, wari vakadua ni mani ruku mai dua na lomaqu, se mo mani cavuti dua na vosa, mo vosa beci rau ia. Baleta niu kila tiko na ni rau qo na noqu Kalou tiko na vuravura qo, e. Dau levu na gauna vei keda na gone, ta dau vakarorogo e tuba, e. Ta dau vamakutu i dele, e. Ta dau vamakutu vei rau, nei, o momo, nau, o tutua, e. Loma ni vale, e warai. Io, au via vakasalataki kemunu. Kevaka o na kwate na kalougata se na blessing, na blessing e toka na loma ni vale. O rau na nomu Kalou rau toka na e. Kevaka rau se bula, ko kalougata. O yau, au dive tu me se bula tu na marama na tinaqu. Baleta e levu na ka sara na au tuvatuvataki tu. Niu sa mai cakacaka qoi, e sa macalati o koya. Io, na ituvatuva ni Kalou vei na noqu bula. Au na wari, au vakanakonakotaka na veika sa mai yaco. Loma ni vica na yabaki keirau mai toka vata. Mai raica toka mada na o koya niu sa mai cakacaka, e. Na sara na ka au via tu wasea tiko vei kemunu na gone, e. Na vakarorogo vakalevu vei Nau kei Lei. Mo nona rawa koya ia, nona bula balavu tale na ena dela ni vuravura oqo, e baleta na vosa ni Kalou ena wari vakadua ni na dau cala. Na kena ikatolu se na kena iotioti, qo e dua na ka qo e dau warai tiko vei keda na ka i Viti, na bula ni dau cakacaka. Se na work hard. Kevaka ko vakabauta e vu ni yalomu, nona rawata e dua na ka, o vakabauta tiko na, o mocetaki, ena mate wale na nomu vakabauta. Vakabauta e cakacakataki. E? Ko na kwati, ko vakabauta e vu ni yaloqu. O yau, mai vu ni yaloqu, au tukuna, o yau na vuniwai. Au qai cakacaka vakaukauwa. Cakacaka, cakacaka, cakacaka. Mani vakacava na dredre ni gaunisala au bau veicurumi mai, vakacava na vutu, na ta. Yaco na gauna au sa via vakarumutaki koso na tauwelu. Au cakacaka tiko na, au cakacaka tiko na, toso tiko na e liu. Meu sa mai rai, me yacovi tu na vanua au mai dabe tu i qo. Qo e dua na gaunisala qo, na itutu qo e warai bau rawarawa mai vei au. E bau na mai na rugurugu ena vuku ni cakacaka. Cakacaka vakaukauwa. Na gauna na cakacaka tiko ya, o na sotava ena dredre. E? Levu na vosa ena rogo mai tuba. Levu na ka era na tukuni mai na tamata. Ena via vakamalumalumu, malumalumutaki iko. Kua ni vakarogoca na vosa mai tuba. Ko cakacaka na. Raica tiko na nomu Kalou levu o qaravi tiko. Raica tale tiko na nomu ituvatuva. Se na nomu na koula, se na goals o sa mai setaka tu. Ni sa vaka na ia na nomu bula, o ri vakatari tutu, na ka o tadra, o na yacovi. Nei kece vei keda na, vei keda kece na, vei kemunu kece na wekaqu, nu vakarorogo tiko mai. Nei na e tolu na noqu ka vuni, se tolu na noqu secret. Au via wasea vei kemunu. Matai na nei, vakararavitaka na nomu bula vua na Kalou ena veigauna taucoko. Kena ikarua, vakarorogo, se rokovi rau na nomu itubutubu. Kena ikatolu, dau cakacaka vakaukauwa. Baleta ni sa mai tiko na vakabauta, qai warai na cakacaka, ena mate wale na nomu vakabauta. Sa vinaka. O, muduo, muduo, muduo. Vinaka, vinaka vakalevu sara noqu daku na nomu mai vulagi vei keimamu na gauna nikua. Keimami vakanakonako vakalevu ena nomu mai veiwasei. E tarai keimami vakalevu, keimami na vakarogo kece tiko yani qo, na veiyasai vuravura, nomu bula na sema tiko mai Igiladi, mai Amerika, mai Niusiladi, mai Australia, mai Japani, neimami taleitaki vakalevu noqu daku na veika mai wasa vei keimami. Keimami masulaki tu ni na voivoi nakua na nomu veiqaravi tiko mai Vunidawa, ena tiko tale ga na nomu ituvatuva vakavuli, na gole tale tiko na ya na veivakalougatataki na nomu sasaga, ni na toso kaba na nomu vuli kei na nomu sasaga, na veika kece o na kwate, na Kalou e tu ena saumi na nomu tatadra kei na nomu gagadre me vaka o sa mai vakayaloqaqataki keimami taucoko ena gauna nikua. Keitou sa vakanuinui vinaka tu yani, dua na gauna na dola na rara ni waqavuka, keirau na gade sara ya vei koya ko i Vunidawa, me vakadua mada na bese ni wainimoli se wainivanua. Dou nako, dou nako. Koya vei tutua me drau bau mai. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Baleta ni gaunisala vanai, dou gole cake koya ka bau vaqo ena mosi, keitou na vakadodonu sara vei koya. Au kila ni sa tiko na gaunisala vanai me ni tasiri, e? Ia. Vakadua, pitch nako sara tu na neitou gaunisala. Isa. Vinaka, vinaka vakalevu sara, keimami sa loloma sara tu vakalevu vei koko, kei ratou kece na nomu timi, na Ministry of Health, vei ratou kece na nomu clinic mai Vunidawa, vakanuinui nako daku, vakaloloma tale ga vei Nau kei ratou kece na tacimu tu ka mai Veivatuloa, dua tale na gauna me vaka au sa kua tiko nai, ni keitou na qai bau ya e Viti, tou na vakasota ya. Vakanuinui nako sara vei koko daku, kalougata tiko nomu sasaga. Vinaka, daku. Vakanuinui nako tale tu na ya vei koko. Loloma tu ya na matavuvale vei kemudou taucoko, loloma ya vei tutua levu. Kalougata tiko na bula, vei kemudou tale na vakarorogo tu mai. Vakanuinui nako tu ya na vo ni vica na vula. Sa vo tu qo e matada me mai cava, me da mai donia tale e dua tale na yabaki vou. Nako saka. Sa vinaka, muduo, muduo, muduo. Nako vakalevu sara daku na yalo ni lomasoli, kei na yalo ni veiwasei, rogorogo nakua. Lelevu sara era sema tiko mai qo i kora na nomu vuli vata, valu vei kora vuli vata mai Suva Grammar, mai Veivatuloa, vei kora tale ga na sema tiko mai na vuli vata mai na Fiji School of Medicine, se na College of Medicine, Fiji National University. Vakanakonakotaki sara vakalevu, vakalevu. Loloma sara tiko mai qo o Master Le, kua tiko mo koya. Vinaka vakalevu na veitalanoa, sayonara from Japan. Sa dina. E, sa. Saka, se, saka. Sa donu. Isa, vinaka vakalevu sara Master Lena sema tiko mai. Vinaka vakalevu sara Daku. Sa vakamoce tiko ya. Moce mada. Daku, ni kalougata, moce toka. Vinaka, moce mada. Ia. Vinaka vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu Daku. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai vuravura, ena nomuni sema tiko mai na veitalanoa totoka nikua, eda gade sara tiko ena koro vakaturaga o Veivatuloa, sega tale ga ni guileca kina na isema vakaveiwekani ki Matainoco, Buretu mai Tailevu. Da vakanakonako ni tiko na isema i Nakelo, vei kemuni kece na noqu turaga, marama naita, ni sema tiko mai nikua, eda marautaka ni mai dabe tiko qo e dua na nomudou gone mai vanua, marautaka sara vakalevu, susu ga mai Veivatuloa, ia sa keitou lai teqa mada kina mai Namosi ena nona cavuisausau tiko na nomudou cauravou qo. Da marautaka vakalevu na nona lomasoli tu me mai veiwasei ena siga vinaka nikua. Ni mataka ni sema tale mai ena dua na marama ni Namosi koro, ena mai veitalanoa tiko vei keda ena tabana ni cakacaka ni ovisa, o Vika Adiluvu Basituka. Ia, ena 7 tale ga na kaloko ena bogi ni mataka, ena tekivu tiko kina na Bogi kei Namosi. Bogi kei Namosi na Sigidrigi, na vanua cava ga o ni tu mai kina, mai Javani, mai Vunidawa, vei ga na vanua o ni tiko mai kina, lose na nomuni beseni yaqona se tanoa, ena rogo sara mai kina na dua na matasere bula mai Namosi. Eratou na vakaitavi tiko na siga ni mataka ena 7 na kaloko ena bogi, e. Kena ibalebale me 5 na kaloko me sa buta rawa na vakayakavi, e. Tavuteke rawa na vanikeke, buli na tovoi, toka na ti, me qai 7 na kaloko me sa da dabe kece tu, sa da waraka ni sa ratou na gole mai kina na matasere mai Namosi, liutaka tiko e dua na cauravou qasenivuli. Eratou na qai mai vakamacalataki iratou na siga ni mataka, na sega ni tukuni na yacadratou, ni na kidacala ga ni sa tamela na qita kei na ukalele. Vinaka vakalevu vei kemuni mai. Au sa vakamoce yani, moce mada Vunidawa, moce Veivatuloa, ni moce, ni moce toka. Vinaka. Isa, vinaka Namosi.